Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Bakso. Bakso. Buji buseng. Puase-puase tengah hari bentet. Ada yang jualan bakso. Ngelindur kali ya. Lah, kagak bakal ada yang beli. Yeh, dia nyamperin kemari. Ngapa dah, Bang? Bakso, Bang, bakso. Kagak, Bang, ah, puasa. Enak, Bang, bakso, Bang. Dah, kata kagak. Bang, Kak. Bang. Ayolah suwe bener, bikinin aja dah satu mangkok. Lah ini aja makannya pagi mana, Bang? Malu lah diliatin orang-orang. Tenanglah, Bang. Ayo tutupin hordeng. Kayak warteg-warteg di bulan puasa yang suka ada hordengnya. Hehehehe. Lah mantap dah itu. Astagfirullahalazim. Jarwo, malu kok sama orang. Malu itu sama Allah, Jarwo. Lagian udah masuk waktu zuhur, bukannya sholat, malah enak-enakan makan bakso di mari. Hah? Iya Pak Haji. Iya udahan nih makannya Pak Haji. Iya. Bang bakso. Mana nih minumnya? Cepetan, ayo mau nerusin puasa. Minuman, Bang? Lah, ayo kagak jual minuman, Bang. Ayo jualnya pan bakso. Lah, terus ini ayo pakai gimana? Makan ini lo kagak minum. Ya, abang kalau mau minum, beli aja di warungnya Pak Haji. Ya, ayo makin malu dong. Ayo ketahuan kagak puasa. Bruh.